بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалула буго ШархӀу Сунна лил имам Аби МухӀаммад ХӀасан ибн ГӀали ибн Халаф ал-Барбагьари, 329-ял соналъ жив хварав. Ай нилъ щвана: «واعلم أنه لا يزال الناس في عصابة من أهل الحق والسنة». Ай нилъеца цересеб дарсда бицун букӀана бидгӀачагӀазул дозул ахӀвал-хӀалги кин дол рукӀунелалиги. Гьанже бицуна буго имам Барбагьарияс: «ХӀакълъунго дуда лъайейила, хӀакълъунго гӀадамал рукӀуна, ай жамагӀат букӀуна бусурбабазул хӀакъаб диналдаги Къуръан-хӀадисалдаги хадур лъугьарал». Ай хӀакъаб диналдайила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай бидгӀабадасан рикӀкӀадго. «يهديهم الله», ТӀадегӀанав Аллагьас гьел гӀадамал ритӀун ккезе гьарола хӀакъаб жо кквеялде, ай Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьиналде, «ويهدي بهم غيرهم», гьездалъун цогиял гӀадамалги Аллагьас битӀараб нухде ккезе гьарола. Ай гьалъул магӀна щиб? Гьалъул магӀна буго, хӀакъаб диналда ругел гӀадамал, хӀакълъунго гьел гӀадамал рукӀине ккола цогиял гӀадамал хӀакъаб диналде ахӀулеллъун. ХӀакълъунго чияс гӀей гьабизе бегьуларо, жинцаго гӀелмуги тӀалаб гьабун, гьеб гӀелмуялда гӀамал жинцаго гьабиялда цогиял гьелдеги ахӀичӀого. «ويحيي بهم السنن», хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас гьел хӀакъаб нуха ругел гьел гӀалимзаби гьарола сабаблъун суннатал чӀаго гьаризе. Ай суннатал чӀаго гьаризейила абураб рагӀиялъул магӀна буго, гӀадамазда кӀочон тарал суннатал цӀидасан гӀадамазда малъула гьез. ХӀакълъунго бидгӀаби цӀикӀкӀараб мехалъ суннатал автоматически ссона. Гьелцингиги суннатал цӀикӀкӀине гьарураб мехалъ бидгӀаби ссона, ай бидгӀаби къантӀизе гьарола. Гьединаб къагӀидаялда гьел хӀакъаб нухалда ругел гӀалимзабаца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннатал гӀадамазда малъула, гьел суннаталда хадур гьел лъугьиналдалъун гьез гьел бидгӀабиги жалго тола, гьелдалъун суннатги цӀидасан чӀаго лъола, ай гӀадамаца гӀамал гьабизе байбихьула. «فهم الذين وصفهم الله مع قلتهم عند الاختلاف». Гьеле гьел гӀадамалги руго, ТӀадегӀанав Аллагьас жадае сифат кьола ругел гӀадамал. КигӀан дагьал гьел ругонаниги, ай ихтилаф ккараб мехалъ, гьединаб къагӀидалда хӀакъаб нухалда рукӀунел гӀадамал, гьеле гьеб хӀакъаб диналде гӀадамал ахӀулел гӀадамал руго мурадиял Къуръаналъул аяталда ругел. Ай кинал? Аллагьас Къуръаналда тӀоцебе доб цо нилъеца рехсон рукӀарал аятал, аят абула буго, ай кинаб къагӀидал: «الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم», ай нилъеца гьаб бицун букӀана, ай гьел гӀадамазда гӀелму бачӀун хадуб байбихьана гьез дагӀбадизе, ай лъангутӀиялдалъун гуро гьез дагӀбадизе байбихьараб, ай рекӀел жахӀдаялдалъун, хӀасадалдалъун, гьаваялда хадурилълъиналдалъун, «فاستثناهم فقال», гьезда гъорлъан ратӀаги тӀезе гьаруна Аллагьас, ай гьезда гъорлъан ратӀа тӀезавунила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай гьединал гьел гӀадамаздасан гьечӀо, ай хӀакъаб нуха ругезде ккола гьал гӀадамал. Кинал? «فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас битӀараб нухде ккезе гьаруна, хӀакъаб нухде ккезе гьаруна, гьел гӀадамазул ихтилаф ккараб бакӀалъ, гьале гьал битӀараб нухда ругел къокъа, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего бокьарав чи битӀараб нухде ккезеги гьарола. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абуна: «لا تزال عصابة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله». Ай, тӀаса инчӀого букӀуна дир умматалъул цо къокъа хӀакъаб нухалда, лъица гьел жалго тананиги, лъица цониги жо гьабунаниги, гьезие гьез гӀадамаца гьездехун гьаболеб, гӀадамаца гьел теялдалъун Къварилъи букӀунаро, Аллагьасул амру бачӀинегӀан гьел рукӀуна хӀакъаб нухалде, гӀадамал ахӀула, хӀакъаб жо загьир гьабула, гӀадамаца щиб гьезде абунаниги, щия гуронани гьезул мурад букӀуна ТӀадегӀанав Аллагьасул разилъи, гьезул мурад букӀунаро гӀадамазул разилъи. Ай гьаб бакӀалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀакъаб нухалда ругел гӀадамазул сифатаздасан сифаталги кьола руго гьаб хӀадисалда, ай загьирина гӀалал хӀакъ, хӀакъаб жо загьир гьабула рукӀунила гьел. Ай хӀакъаб жо загьир гьабула рукӀунила абураб бакӀалда гӀалимзабаца абула буго, Агьлу-суннаялъул гӀалимзаби кигӀан загӀипал ругонаниги, ялъунани кигӀан къуватал ругонаниги, гьез цого къагӀидаялда жадарго гӀакъида баян гьабула, гӀакъида бихьизеги гьабула. Амма агьлу-суннаялъул сифаталдасан гьечӀо жадарго гӀакъида бахчи. Жадарго гӀакъида бахчи буго шигӀитазулги, цоги-цогияб бидгӀияб къокъаялъулги сифатаздасан. Амма агьлу-суннаялъул бахчизе щибниги бегьулареб жо гьечӀо, агьлу-суннаялъул гӀакъидаялда жаниб буго кинабниги Къуръаналдаги хӀадисалдаги бугеб жо, асхӀабзабацаги салафацаги шархӀ гьабураб куцалда. Гьелцингиги гӀалимзабаца абула буго, хӀалъунго гьаб диналда хӀинкъи гьечӀо. Щия гурони ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, дица рещтӀанила гьеб дин, дица гьеб цӀунизеги бугела. Гьелъ гьаб диналда хӀинкъи гьечӀо. ХӀинкъи буго нилъеда, нилъ кинаб къокъаялдасан рукӀинел, кирехун нилъ ккелебали, гьеле гьеб буго хӀинкъи бугеб жо. Гьелцингиги нилъеда цӀакъ бахъизе ккола, нилъ стараться гьаризе ккола, гьале гьар рорчӀараб къокъаялдаса нилъгоги рукӀине, гьединал гьел хӀакъаб жо ккураздасан нилъгоги рукӀине, хӀакъаб жо ккоялде гӀадамал ахӀулездасан нилъгоги рукӀине, нилъеца цӀакъ бахъизе ккола. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «ВагӀлам, дуда лъай, рахӀимакаллагь, аннал гӀилма лайса бикасрати риваяти вал кутуб». ХӀалъунго гӀелму гьечӀо гӀемераб жо дуда лъаялдалъун, гӀемераб жо дуца бициналдалъун, ялъунани дур гӀемерал тӀахьал рукӀиналдалъун. «Иннамал гӀалиму ман иттабагӀал гӀилма вас сунан». ХӀалъунго гӀалимчи вуго гӀелмуялдаги суннаталдаги хадув жив лъугьарав чи, ай жиндаго лъалеб жоялда гӀамал гьабулев чи вуго гӀалимчи, ва ин кана къалилал гӀилми вал кутуб, кигӀан дагьаб гӀелму гьесул бугонаниги, кигӀан дагьал тӀахьал гьесул ругонаниги, гьев чи вуго гӀалимчи. Ай гьаниб имам Барбагьарияс абула буго, гӀемераб гӀелму букӀун абун чиясул гӀалимчи вахъунаро, жинцаго гьабулеб гӀелмуялда гӀамал гьабичӀого. Ай, кигӀан дагьаб гӀелму бугонаниги, гьеб гӀелмуялда гӀамал гьев инсанас гьабула бугонани, гьев инсан вукӀуна гӀалимчи, гьевги вукӀуна лъикӀав, гӀемераб гӀелму жиндихъги бугев, гӀемерал тӀахьал жиндихъги ругеб, жиндирго гӀелмуялда гӀамал гьабуларесдасан. Гьелцинги Ибну Ражаб ХӀамбалияс, гьеле гьев гӀемераб гӀелмуги бугев, ай, жиндирго гӀелмуялда гӀамал гьабуларев гӀалимчиясул сифатги кьун абула буго, хӀалъунго гьев гӀалимчиясул сифат буго свечаялда релълъун, гӀадамазе канлъиги кьолев, живгоги вухӀулев. «Ва ман халафал китаба ва сунната, фагьува сахӀибул бидгӀа». Къуръан-хӀадисалде данде кколареб жо гьабурав чи гьев вуго бидгӀаялъул бетӀергьан, ай бидгӀачи. Къуръан-хӀадисалде данде кколареб жо гьабурав чиян абураб рагӀиялъул магӀна гьаб бакӀалда буго, Къуръан-хӀадисалде тӀаде жо цӀикӀкӀине гьабурав чи. Гьаниб магӀна гьечӀо, Къуръан-хӀадисалъ абула буго, гьаб жо гьабизе хӀарамаб буго, гьаб мунагь хӀарамаб буго, дов инсанас доб мунагь гьабула буго. Гьес хилифлъи гьабуна Къуръан-хӀадисалде. Гьев чи гуро гьанив вугев мурад. Гьаб бакӀалда бугеб мурад буго, ай Къуръан-хӀадисалде тӀаде жо цӀикӀкӀинабулев чи, ай Къуръан-хӀадисалде тӀаде жо цӀикӀкӀине гьабунани, хӀалъунго гьев чи вуго бидгӀаялъул агьлу. Ай, гьеб тӀаде цӀикӀкӀинабураб жоги бидгӀа букӀуна, ва ин кана касирил гӀилми вал кутуб, гьесул гӀемераб гӀилмуги бугонани, гӀемерал тӀахьалги ругонани. Ай, нилъеда лъазе ккола, мекъи кколарев чи щивниги вукӀунаревлъи. Гьелъ абуна ТӀадегӀанав Аллагьас, нужер ихтилаф цониги жоялда ккананани, Къуръан-хӀадисалде нахъе буссинабе абун. Ай, мекъи цо чи кканани, ихтилаф ккечӀого букӀунаро, амма чи мекъи ккун гьечӀонани, Къуръан-хӀадисалда хадув лъугьуна чи вугонани, ихтилаф гьел гӀадамазул кколаро, гьел гӀадамалги цо нуха рукӀуна, амма Къуръан-хӀадисалде данде цониги жо гьабунани, ай цониги бидгӀаби гӀуцӀанани, цониги бидгӀаби рицине лъугьанани, гьев инсанасулги, хӀакъаб нуха вугев чиясулги, Къуръан-хӀадисалда хадув лъугьунев чиясулги ихтилаф букӀуна. Суфьяну Саврияс гуро, Суфьян ибн ГӀуяйнатица абула буго, хӀалъунго гьаб умматалъул гӀелмуялда гӀамал гьаболарев чиясул релълъенлъи букӀуна ягьудиязда. ХӀакълъунго гӀелмуги гьечӀого къосарав чиясул релълъенлъи букӀуна христианазда. Ай гьелцингиги инсанас жиндирго гӀелмуялда гӀамал гьабизе ккола, жиндирго гӀелмуялда инсанас гӀамал гьабула гьечӀонани, гьев инсанасде гӀалимчиян аболарила абула буго имам Барбагьарияс, кисаги босунха имам Ал-Барбагьарияс гьеб абула бугеб. Имам Барбагьарияс гьеб абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьасул Къуръаналда бугеб аяталдасан, «Иннама яхшаллагь мин гӀибадил гӀулама», абун, ай ТӀадегӀанав Аллагьасда цӀикӀкӀун хӀинкъулел гӀадамал гьел гӀалимзаби рукӀуна. ХӀалъунго гӀадамаца гӀелму тӀалаб гьабула бугонани, гьелда гӀамалги гьабула гьечӀонани, гьеб гӀелму букӀуна гьесде данде къиямасеб къоялъ, гьесцингиги жиндаго лъараб жоялда гӀамал инсанасги гьабизе ккола. Гьелъ абула буго гӀалимзабацаги, гӀелму рекӀелъ чӀеялъул сабабаздасан буго жиндаго лъараб гӀелмуялда инсанас гӀамал гьаби. ХӀакълъунго гӀелму кӀочон теялъул сабабаздасанги буго жиндаго лъараб гӀелмуялда гӀамал гьабунгутӀи. Гьединго гӀелму кӀочон теялъул сабабаздасанги буго инсанас мунагьал гьари. Гьелцингиги гӀемерав чиясда кӀочон толеб жо буго, гӀелмуги тӀалаб гьабун, жиндирго нафс куцизе, гӀелмуги тӀалаб гьабун, жиндирго ракӀ куцизе. Кинаб къагӀидалда? Ибну Таймияца рахӀимагьуллагьас абула буго, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабун буго загьириябги батӀиниябги, ай загьириябги батӀиниябгийила абураб рагӀиялъул магӀна буго, загьирияб гьаб гӀелмуги тӀалаб гьабизе нилъедасан тӀалаб гьабула буго, гьале батӀинияб, ай нилъерго нафс куциги нилъедасан тӀалаб гьабула буго. Хадуб Ибну Таймияца абула буго, инсанас загьирияб гьаб гӀелмуги тӀалаб гьабун, жиндирго нафс гьев чияс куцичӀонани, гьев инсан вукӀуна ягьудияда релълъун, амма гӀелмуги тӀалаб гьабичӀого, жиндирго нафс куцула бугонани, ай гӀелмуги гьечӀого, гьев инсан вукӀуна христианада релълъун, гьебмехалъ гьезда гьоркьоб ихтилафалги цӀикӀкӀун рукӀуна, гӀелмуги нафс куциги кӀиябго цадахъ бакӀарананани, гьев инсан мурадалде щвезеги щола. Ай гьеб буго нилъедасан шаргӀалъ тӀалаб гьабула бугеб жоги, ай гӀелмуги тӀалаб гьабизе, гӀелмуялда рекъон нафсги куцизе, шайтӀаналда хадурги лъугьинчӀого рукӀине. Ай гӀелмуялда рекъон нилъеца нилъерго нафс куцананани, нилъ щола мурадалде. Ай мурадалде щолеб жоялъ магӀна щиб, нилъер мурад щиб? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, нужер цонигиясул иман камиллъиларо, нужер гьава гьале гьаб диналда хадуб битлъанхъичӀого. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «ВагӀлам, дуда лъай, рахӀимакаллагь, анна ман къала фи диниллагьи бираъйигьи ва къиясигьи ва таъвилигьи мин гъайри хӀужжати минас суннати вал жамагӀа, факъад къала гӀалаллагьи ма ла ягӀлам». ХӀалъунго дуда лъай, щив чи вугонаниги жинца, жиндирго мнениялдалъун, ялъунани къияс гьабиялдалъун, ай батӀулаб къияс гьабиялдалъун, или таъвил гьабиялдалъун, ай батӀулаб толкование, мин гъайри хӀужжати минас суннати вал жамагӀа, Къуръан хӀадисалдасан хӀужжаги гьечӀого, ялъунани салафазул рагӀиялъул мисалги гьечӀого, факъад къала гӀалаллагьи ма ла ягӀлам, хӀалъунго гьев инсан вуго Аллагьасул рахъалъан, ай Аллагьасда, ай гьаб диналдасан жиндаго лъалареб жо абурав чи. Ай абизе бегьулареб жо абурав чи, ай гьаб диналде тӀаде жо цӀикӀкӀине гьабулев чи, ай гьеб жо инсанас абизеги бегьуларо. Ва ман къала гӀалаллагьи ма ла ягӀлам, фагьува минал мутакаллифин, ай щив чи вугонаниги жинца Аллагьасул рахъалъан жиндаго лъалареб жо абурав, гьев инсан вуго жиндаго тӀад гьир баччулев чи. Ай кинаб къагӀидалда гьев инсанас ТӀадегӀанав Аллагьасда бугьтан лъола, жиндаго лъалареб жо Аллагьасде гӀунтӀизабула бугонани, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда гьеб баянги гьабула буго. Гьелцингиги инсан жинда жо лъалев гьечӀеб мехалъ, инсан вуцӀцӀухӀун чӀезе ккола. Жагьил чи кӀалъананани, ихтилаф цӀикӀкӀун ккола. ХӀалъунго жагьил чи вуцӀцӀухӀун чӀанани, гӀелмуялъул агьлу кӀалъазеги риччанани, хилафалда гьалги рукӀуна уммат цолъиялъе сабаблъунги букӀуна, цохӀо гӀалимзаби кӀалъалал ругонани. Амма нилъеца абухъе, дол гъудул гӀадин ахӀтӀоледа хадур арал гӀадамал лъугьанани, дол гъудул гӀадин ахӀтӀолелги лъугьананани, жададаго лъалебги лъаларебги бицине, гьеб мехалъ гьаб рикьалабиги ихтилафалги цӀикӀкӀунги ккола. Ай жиндирго гӀакълуялда рекъун кинабниги жо борцунаб бугонани, инсан гьединавги лъугьуна. Мисалалъе босун, Васил ибн ГӀатӀаил ккараб жо ХӀасанул Басригун. Ай ХӀасанул Басрил мажлисалда кӀусун вукӀуна Васил ибн ГӀатӀа. Гьеб мехалъ ХӀасанул Басриясе суал кьураб мехалъ, Васил ибн ГӀатӀа эхедаги вахъун, жиндирго гӀакълуялдасан жаваб кьола доб суалалъе, ХӀасанул Басриясе кьураб суалалъе. Гьеб мехалъ вахъинеги вахъун Васил ибн ГӀатӀа гьеб мажлисалдаса нахъеги уна. Ай гӀелмуялъул агьлуялъул жавабалъухъ гӀенеккичӀо дов, жиндирго мнениялъ абуна, жиндирго гӀакълу хӀалтӀизе гьабуна, къосине довги къосана. Гьединаб къосиналде ккола гӀадамал жадарго гӀакълу хӀалтӀизабула бугонани. Ай Къуръанги хӀадисги буго нилъее дин баян гьабулеб жо. Ай нилъерго гӀакълуялда рекъун дин нилъеца бачине бегьуларо, хӀалъунго нилъеца нилъерго гӀакълу хадуб битлъанхъизабизе ккола диналда, хӀалъунго нилъер гӀакълуялъ борцунеб жо динги букӀунаро. ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас абула буго, гӀакълуялъ борцунеб жо букӀарабгӀани дин, хӀалъунго мачабада гъоркьахун масхӀу гьаби цебесеб букӀанила тӀасахун масхӀу гьабиялдасан. «والحق ما جاء من عند الله», хӀакъаб жоги буго Аллагьасдасан бачӀараб, «والسنة سنة رسول الله», хӀалъунго суннатги буго аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан бачӀараб жо, «وجماعة ما اجتمع عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم», хӀалъунго жамагӀатги буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзаби данде ракӀарараб мнение. Ай жамагӀаталъул рагӀи бугела абула буго имам Барбагьарияс, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзаби данделъараб мнение. «في خلافة أبي بكر وعمر وعثمان», ай Абу Бакарилги ГӀумарилги ГӀусман асхӀабилги радияллагьу гӀанхумазул хилафа бугеб мехалъ. «ومن اقتصر على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان عليه أصحابه والجماعة فلج على أهل البدع كلهم». Амма гьале гьаб бакӀалъ мурад гьечӀо ГӀали асхӀаб гъорлъе кколарила, ай ГӀали асхӀабги довеги гъорлъе ккола, ай киналниги асхӀабзабазул мнение босарав чи гьев вуго, жамагӀаталъул мнение босулев чи. Гьаниб хадуб абула буго имам Барбагьарияс, щив чи вугонаниги жинца къокъ гьабунани, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат босиялдаги, асхӀабзабазул суннат босиялдаги, ай гьеб жо гӀолелагуан, гьелда хадув инсан лъугьун вугонани, гьев инсанасда кӀола киналниги бидгӀачагӀаде данде дагӀбадизе, ай киналниги бидгӀачагӀазул бидгӀаби къвинаризе, щия гурунани Къуръан гьеб буго нилъер дин, суннатги гьеб буго нилъер дин, асхӀабзабазул рагӀаби гьебги буго жамагӀаталъул рагӀаби, гьелдалъун киналниги жо лъугьинеги лъугьана. Амма гьалъул магӀна гьечӀо, хадур фикъгьиял масаилал, заман анаан тӀаде рачӀунел, гьел тӀаде рачӀарал гьел росиларила абураб магӀна гуро гьалъул, гьалъул магӀна буго гӀакъидаялда жаниб бугеб жо буго гьаниб мурад. Гьединго асхӀабзабазул рагӀиялдасан къватӀиреги лъугьинаро нилъ фикъгьия масъалабазда, гьезул рагӀабаздасан къватӀирехун лъугьинеги лъугьинчӀо имамзабиги. Гьединаб къагӀидалда инсан Къуръан-хӀадисалда хадуги лъугьанани, асхӀабзабазул рагӀиялда хадуги лъугьанани, кинабниги бидгӀаби къона гьев чиясда цеве, ай кинабниги бидгӀаби рикӀкӀалъизаризе гьев инсанасда кӀола, «واستراح بدنه وسلم له دينه إن شاء الله». ХӀалъунго гьесул къаркъалаялъе рахӀатги щола, гьесул динги сах-саламатго хутӀула, ай диналде жаниб щаклъиги гьесул бачӀунаро, «لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: «ستفترق أمتي», дир уммат рикь-рикьизе ругела. «وبين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الناجي منها فقال», цинги гьебго хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб уммат бикь-бикьараб мехалъ, гьелда гьеб рикьалабада гъорлъан рорчӀолел, ай къиямасеб къоялъ ритӀун кколел, алжаналде онездасан кколела абула буго, ай хӀисаб-суал гьечӀого, ай бидгӀияб къокъабаде кколаре, битӀараб нухда рукӀуне къокъа кколела абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас: «ما كنت أنا عليه اليوم وأصحابي», дунги дир асхӀабзабиги жакъа ругел нухалда ругел гӀадамал, гьелги ругела битӀараб нухда ругел гӀадамал, гьел гӀадамал рикьикьараб мехалъ дир умматалъулела абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. فهذا هو الشفاء والبيان والأمر واضح والمنار مستنير. Хадуб гьаниб абула буго имам Барбагьарияс, гьале гьаб бугела сахлъи, гьаб бугела баянлъи, гьаб бугела баянаб амруги, ай кинаб амру, Къуръанги хӀадисги, асхӀабзабазул рагӀабиги, والمنار المستنيرги бугела гьеб. والمنار المستنير гьаб буго мисалалъе бачуна буго гьаниб имам Барбагьарияс. Манарул мустанир абула цебе лъолаан авлахъалдаса унеб мехалъ или мориялдасан рачӀунеб мехалъ, борхалъуда лъолаан цӀа, ай гӀадамазда бихьизе доб цӀа, цинги нух букӀинги лъазе, ай гьеле гьеб жоялде абула манарул мустанирила, ай гьеб жоялъул мисал бугела Къуръан-хӀадисалъул, ай мун Къуръан-хӀадисалда хадув лъугьананани, мекъи ккечӀого битӀараб нухда вугела мун. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасги гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: إياكم والتعمق وإياكم والتنطع وعليكم بدينكم العتيق. Амма гьаниб имам Барбагьарияс гьаб жо хӀадисила абула буго, амма гьале гьаб жо буго Ибну МасгӀудил радияллагьу гӀангьуясул рагӀи. إياكم والتعمق, ай нужеца нужго цӀунейила гъулув гьабиялдасан, ай тӀаса ккараб жо гьабиялдасан, وإياكم والتنطع, ай нужеца нужгоги цӀунейила чрезмерносталдасан, ай гьебги добго магӀна буго, гъулувалдасан, тӀаса ккун цо жо гьабиялдасан нужеца нужго цӀунейила, وعليكم بدينكم العتيق, нужеца тӀадчӀейги гьабе цебегосеб диналда, ай цебегосеб диналдайила абураб рагӀиялъул магӀна буго, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀараб жоялдаги асхӀабзаби рукӀараб нухги, ай аварагасулги асхӀабзабазулги нух кквейила дуца, гьеле гьеб мехалъ мун витӀараб нухдеги кколела, ай мун цо жо цӀакъго тӀаса ккезабизеги лъугьунгейила, ай кинаб къагӀидалда, диналда жаниб букӀа доб, диналде тӀаде цӀикӀкӀинабураб жоялда букӀа доб, цӀакъго цӀикӀкӀинабизе жо бегьуларо, ай тӀаса ккарал жал гьаризе бегьуларо. Мисалалъе босун, аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда цо чи вихьараб мехалъ, бакъулъ вахъунги чӀун аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула, гьас гьабулеб щибила? АсхӀабзабаца абула, гьес дила назру гьабун бугела, кӀалги ккун гьединаб къагӀидалда вукӀине гӀодовги чӀилайила, рагӀдукьеги инарила. Гьеб мехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула, досда абейила, ТӀадегӀан Аллагь хӀажат гьавичӀела гьес жиндирго нафсалъе гӀазаб кьеялдасан. Гьединго Зайнабица машкӀидалда квар цӀан батараб мехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула, лъие дила гьаб? Зайнабие вугела абула, ай Къасимияца йортун унеб мехалъ, ялъуни макьи хармияц йортун унеб мехалъ гьеб квар кквезеги ккун яхъине. Гьеб мехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула, бичейила гьеб квар, гьединаб къагӀидалда Аллагьас амру гьабун гьечӀела нилъеда. Ай гьединаб къагӀидалда цӀакъго чрезмерность бегьуларо, нилъеца гӀамал гьабулеб бакӀалда Къуръан-хӀадисалда бугеб жоялдаги гьединго, амма Къуръан-хӀадисалда нилъеца гьабейила абураб жо гьабичӀогоги тезе бегьуларо. Гьединго чиясда ракӀалдеги ккезе бегьуларо, Къуръан-хӀадисалда гьадин буго, амма нилъеца цо дагьаб цӀикӀкӀинайила, ай нилъее дагьабги цӀикӀкӀун кири къварун бугела, гьединги гьабизе бегьуларо. Гьелъие кинабниги жоялъе мисал нилъее аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас кьола буго, ай асхӀабзабацаги кьола буго. Аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалде дов ункъавго чи аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламас рукъуве вачӀараб мехалъ, авараги гӀалайгьиссалату вассалам ватичӀеб мехалъ, гьеб мехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул чӀужуялда гьикъула, кинаб дила аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀибадат бугеб? Бицуна дос аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул чӀужуялъ кинаб бугеб аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀибадатали. Гьеб мехалъ дол гӀадамаца доб дагь гьабула, ай дагьаб жолъун ккола дозда, цинги дозул цояс абула, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул цере арал мунагьалги чурана, рачӀине ругелги чурун руго, гьес дагьаб гьабиларищха гӀибадатила, амма нижер цояс вача чӀужу ячинайила, цояс ккураб кӀал биххиларила, ай сордоялъ кьижилайила, ай гьединаб къагӀидалда абизеги абун дол нахъ руссараб мехалъ, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас гьебги лъараб мехалъ, авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьел гӀадамазухъе инеги ун гьезде абула, хӀалъунго бищунго Аллагьасда хӀинкъулев жив вугела, амма дица чӀужуги ячине йигела, кьижеги вугела, дун вахъинеги вугела, КӀалги кквезе бугела, кӀалги биччазе бугела. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьабун буго. Ай, гъорлъелъун цӀакъго гъварид гьабизе, гьеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабугейилан абула буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьалаглъанила гьединал гьел гӀадамал. Ай, гьалаглъанила гьединал гьел гӀадамайила абулеб гьаб хӀадисалдасан гӀалимзабаца абула кӀиго магӀна бугела гьелъул. ТӀоцебесеб магӀна, гьалаглъанила гьел гӀадамал, ай, гьалаглъулела гьел гӀадамал гьеб жоялдалъун, гьеб буго тӀоцебесеб магӀна. КӀиабилеб магӀна буго, ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дугӀа гьабула бугела додинал гӀадамазде, гьалаглъейила гьединал гьел гӀадамал. Гьелцинги гьединаб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Къуръан-хӀадисалда нилъее баян гьабун буго, ай, бигьаяб къагӀидалда нилъее бицунги буго, ай, бидгӀаби тӀадеги цӀикӀкӀинарун, цониги жо тӀадеги цӀикӀкӀине гьабун, гьечӀеб жоялдалъун Аллагьасде гӀагарлъизейилан абун инсан лъугьине бегьуларо, гьелъ абула буго салафаца, хӀакълъунго инсанас бидгӀаялда тӀадчӀей гьабунагӀан Аллагьасдасан рикӀкӀалъула вукӀунила гьев инсан, ай тӀадчӀей гьабураб гӀемераб бидгӀаялдасан цо дагьаб хӀадисалда хадур лъугьараб гӀамал бергьарабги букӀунила абула буго гӀалимзабаца. Гьелцингиги нилъ хадур лъугьина Къуръан-хӀадисалда, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, кин гьабула букӀараб, асхӀабзабаца кин гьабула букӀараб, салафаца кин гьабула букӀарабали, ай нилъего бокьухъе. Нилъго пасатал чагӀи гӀадин, доб гъварид гьабизеги бокьун, ай доб жо гьабизеги бокьун, нилъерго къимат бахине бокьун, цогияца гьабичӀеб жо гьабизе бокьун, гьединал жалалдасан рикӀкӀалъизе ккола, нилъее гьединги баянаб къагӀидалда щвезабун буго, гьеле гьеб нилъехъе щвараб куцалда Къуръан-хӀадисалда хадурги нилъ лъугьа. ВалхӀамду.